На площади перед центральной мечетью в селении Сурхахи понемногу собираются местные жители. Это все третьи лица, которые к данной трагедии лично не причастны, но сделали все возможное, чтобы примирить два тейпа. Чуть позже приехали богословы и старейшины. Они представляют Боковых. Выполняя своеобразную роль переговорщиков, религиозные деятели передали волю той стороны. Busum naha zols halvezer busum sak dali desi daldi shamte anis loldwe daldi tofik lol sho daldi shamte anis lol sho dia daldi washe qiter daldi hadol daldi buna yaqsoktum yeni مش بس دلي بول شمت هدلي خارسون هدلي سقولر يا هرداخد ادمش كرقد دل كرقد يا هما جويني قليجد اواريت د دون شونت د بس خنو دل لوج درفت واج شاشتي قديجا чамын аж гештер ошакантир доллар. К этому дню Боковы шли несколько лет. Трагедия произошла примерно 5 лет назад. Двое молодых людей повздорили, и один нанес другому удар ножом. Пострадавший от полученных травм скончался. Много сил и времени потратили религиозные деятели, чтобы помирить два тейпа. Усложняло процесс и то, что у умершего остались сиротами малолетние дети. دقت إخات كمال دات يخير خديخ كادي بيرس كادي در بيرس كادي نروز بنيرداس خديخ كتشنانز وزرز آخول جهيات حق تلغى هم سوالش يا أور أجي آخر دد دالي آخر دد بيخ مري آخر دد شندو وهو ديدر دي واسا داد دكتور بواخر بقوات خيتي بناخار مسلنيا عن اسقط أميال دي حداك ترتصر تلغى تهم سوالش حداك دال ولو يلقان. Сторону потерпевших сегодня представляет богослов Бадрудин Муцольгов. Он изъявляет волю всего тейпа. Религиозный деятель рассказал, какое благо приобретает тот, кто отказывается ради Всевышнего от мести. يقع خلشوا أهل السماوات سجن شحمل الملكي وأهل الأرض لا تحمل الأدمي في دم المؤمن إملا سكتين قاعد يقع خلشة لا تقول من دال جوخت بكم برجوا بقتل إزير بحندلش أزل دال حلمة للرخات إملا سكتيه خلد الله قرقش أو حلمة الجلس دال يا أخي قدسي دولوش بيمر حديث كاح إن كنتم تريدون رحمتي سقيتم لو شو دلي فرحموا خلقي أسقلاش خلق سقيت بخلدش يخدا يا غش قدسي دولوش بيمر حديث كوين بيقولدو ما الله يرحم الناس ناخذ سقيت من وغاشسك لا يرحمه الله ديال سقيت بخوغات حلوخ. Самый волнительный момент. Дядя убитого объявляет решение семьи. С этого момента Муцольговы к Боковым больше претензий не имеют. Кровь за убийство прощена, мести не будет. После этого на место позвали представителей Боковых. Все это время они недалеко ждали ответа. Тот, кто совершил преступление, был осужден. Ему назначили 13 лет лишения свободы. Родственники двух участников этого дела пожали руки, и на этом конфликт исчерпан. Религиозные деятели призвали собравшихся в будущем проявлять терпение, с уважением относиться друг к другу, а все, что было в прошлом, должны забыть. Муслим Ганиев, Асхаб Билакиев, Магаз 24.